Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allah tabaraka wa ta'ala fil Qur'anil Karim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala nabiyunal karim sallallahu alaihi wasallam, man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wa bishrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Sesepuh bini sepuh, bapak-bapak, ibu-ibu, mas-mas, mbak-mbak lan adik-adik ingkang kula hormati rahimani wa rahmatullah, monggo tansah mugi syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala pilih wadal menika kula panjenengan sami tasih saged nglampahi netepi inggih punika kewajiban siam Ramadan menika mboten kok mergi kekuatan kita ya, ketakwaan kita ya, keunggulan kita mboten. Niku semata hidayah saking Allah Subhanahu wa taala ingkang ngampelaken manah kula panjenengan sami punika iman, meyakini pilih kewajiban punika saking Allah Subhanahu wa taala menawi kewajiban nggih tentunipun dipun penuhi. Mboten supe selawat salam katuraken dumateng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah niki napa niki pun kenal nggih pun saya dikenal nggih. Agendane ngaji, pengaosan, buka bersama. Niki nek mboten Ramadan enten pengaosan mboten? Enten. Sepasar sepindah napa? Selapan sepindah. TPA-ne wonten? Wonten. Alhamdulillah. Nek di luar Ramadan nggih. Terus Nabi punika nate ngendikan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sallallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Barang siapa yang menempuh suatu perjalanan dalam rangka mencari ilmu, maka Allah akan mudahkan baginya masuk surga, menuju jalan surga, akan digampilaken lebet anggene lebet swargi. Enten mboten sing mboten pengen lebet swargi? Enten mangacung. Oh pengen ganteng. Ganteng pengen. Sing poso, sing mboten poso nek ditekoki pengen mlebu surga ya pengen. Wedi neraka nggih wedi ganteng. Cuma niku kan butuh pembuktian. Nggih. Iman punika bukti, butuh pembuktian. Dados niku pun kunci jawaban. Dados nek sing remen kepengin mlebet surga, kuncine napa? Golek ilmu. Golek ilmu niku kathah. Nek kelase jenengan menika wis paling gampil nggih ngadakne pengajian menawa. Nek kula ken maca buku kok ketoke ya abot kalih TV. Sing paling gampil nggih ngadakne pengaosan di bar magrib nggih. Atau seminggu sekali nggih, tiap Jumat atau Ahad ada subuh niku. Subuh berjamaah mungkin dilanjut napa makan-makan. Bagus. Niku salah satu kunci tiang punika lebet sekolah. Jadi lajeng materi kita kali ini mau hadis nggih. Saking sahabat Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Abdullah bin Mas'ud. Niki termasuk ulamanya sahabat. Niki didikane Rasulullah SAW dan sepeninggal Nabi punika wafat, piyambakipun Abdullah bin Mas'ud punika dados juru fatwa.
Jadi nggak sembarangan, nggak semua orang menika memiliki kemampuan berfatwa. Semono ugi setiap kita, setiap ustadz terkadang niku enten kelebihan di bidang khutbah. Tapi dalam tulisan dia lemah. Wonten sing tulisannya banyak ya. Punya karya buku, nulis kitab. Tapi nek khutbah kadang malah mboten saged atau mungkin kurang. Jadi setiap orang punya kemampuan masing-masing. Ya mbakipun ngendika, sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saya pernah bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mang perhatikan pitakene napa? Nek kula jenengan sami kelase TKE paling kerja apa sedelut ora rekoso duwite akeh. Niki nek kelas awake dhewe. Ini ki sahabat Abdullah bin Mas'ud tanglet ayu amali ahabbu ilallah. Amalan apa yang paling dicintai Allah? Nek dicintai Allah niku tiyangnya kira-kira mungkin disiksa di neraka apa mlebet surga? Ya, Dik. Nek dicintai Allah mlebu surga apa neraka? Mlebu omah. Mlebu surga. Ini pertanyaan yang meringkas. Karena dalam Islam punika amalan kuatah sangat. Lah dia pengen tanya amalan sing kira-kira pamungkas ngoten. Maka Nabi pun bersabda, as-sholatu ala waktiha. Ingkang sapindah salat di awal waktu. Niki dados perhatian ya. Jamaah sedanten rahimani wa rahmakumullah, diusahakan salat punika jamaah wonten masjid. Niku pun jaminan nggih. Saelek-eleke umpamane masbuk tetep insyaallah di awal waktu. Karena kalau di daerah Solo punika budayane nek adzan nggih di awal waktu. Ora nek wong adzan isya jam 09.00 bengi kita ngene mboten enten. Tapi kalau dia sholatnya di rumah ya, belum tentu ya. Belum tentu dia bisa di awal waktu. Dan kalau pengen menjadi orang yang dicintai Allah, niki jawabannya apa? Sholat ala waktiha. Dan termasuk pendapat Imam Syafi'i, semua sholat 5 waktu punika yang paling afdol pahalanya ialah di awal waktu. Walaupun di sana juga ada sebagian pendapat yang mengatakan nek isya punika diakhirkan. Tapi yang wala'alam yang diambil lebih kuat ialah isya itu juga di awal waktu. Bahaya tiang punika menawi mundur-mundur sholat. Mungkin dia tidak dapat jamaah. Mungkin sing paling medeni napa keluar dari waktu. Kalau tanglet ngene Bapak, nek salat subuh atau ampun salat subuh. Salat isya ngoten mawon. Salat isya nek pas adzan maghrib sah mboten? Sah mboten? Mboten. Jadi ada aturannya, nggih. Ibadah menika wonten rukun-rukune, wonten syaratnya ya masih dalam waktu, ya. Itu termasuk syarat sah sholat. Kalau dia tidak ada uzur, tidak ada niat jamak napa khosor, napa jamak khosor niku? Jamak niku dikumpulke antarane napa? Salat zuhur kali asar, maghrib kali isya, niki dijamak. Kapan boleh dijamak? Ialah ketika melakukan safar. Pendapat jumhur ulama ialah 83 km. Ada yang mengatakan pendapat 130 km. Ini jumhur ulama. Ada pendapat semisal Syekh Al-Albani punika
Kapan diarani safar punika sesuai adat istiadat. Nek tiyang kriyan mriki nek ngarani teng Jogja niku diarani safar ngono, maka dia dihukumi safar meskipun kurang dari 80 kilo umpamanya. Jadi pendapatnya Syalbani ini paling mudah diamalkan, ya. Tapi sing banyak diamalkan di Indonesia karena kebanyakan Indonesia punika ya Syafi'iyah yang 83 kilo, ya. Walaupun 83 kilo ini sebenarnya bukan pendapat Imam Syafi'i, tapi pendapatnya Ibnu Abdul Bar, ya, Al-Maliki. Lalu sholat boleh dijamak kapan malih? Enten sing ngertos? Ketika hujan deras. Hujan deras, mboten hujan ngeten iki mboten angsal. Nggih. Ada yang mengatakan jamaknya itu cuma maghrib kali isya sebagai keringanan, karena bisa dimungkinkan mungkin apa menawi deres isya mungkin dereng terang. Walaupun ewadene maghrib terus banget dijamak terus isya niku belalai terang, tetap niku pun sah. Ya, ini kemudahan. Ya. Ada yang mengatakan dijamak nek pas udan terus niku napa niku duhur kali asar, tapi walaupun ini pendapat yang lemah, ya. Dilemahkan oleh jumhur ulama. Pun nanti dereng mriki udan terus dijamak. Ya diumumke riyen. Jadi kalau kita mau mengamalkan sesuatu yang baru niku kudu diwai ilmune terus diumumkan di depan dulu, ya. Pak Muazin apa Pak Imam niku ngumumke riyen. Termasuk napa? Pun nate ngertos sujud sujud syukur, Pak. Sujud tilawah. Pun nate ngertos sujud tilawah. Sujud ketika membaca ayat sajadah, misal di akhir ayat Al-Alaq. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Mungkin yang akhir itu ada ayat sajadah. Hukumnya sunnah. Nek di luar sholat mboten masalah. Sing masalah niku kalau di dalam sholat. Tapi di dalam sholat sujud tilawah niku hukumnya ya sunnah. Jadi tidak mengapa kalau diamalkan dan bagus. Tapi tetap napa nggih diumumke. Jadi napa-napa niku di masyarakat diedukasi. Karena mboten sedanten masyarakat niku lulusan jebolan pondok pesantren. Nggih, nek kabeh iki jebolan pondok pesantren perlu paham satu jelas ini. Nggih. Mang delok teng YouTube mungkin nggih, prakteke. Carane sujud tilawah nek pas salat. Niki pripun carane? Mang nonton teng YouTube sing sepuh-sepuh bapak-bapak muter-muter kan nyetelke putrane. Lah niki nek mboten dijelasne nggih bingung kadang masyarakat. Ya, langsung medun kok. Ya, ngadeg ora rukuk dhek langsung sujud. Bar ngono dhek ngadeg mulai. Niki nek mboten mudeng kan sing liyane malah ngapunten, kadang malah membatalkan, dibatalkan. Wis tak batanya wae iki salate model piye, Mas? Karena enggak paham. Nggih, niku pentinge ngaji, ngaos. Ilmu agami niku ngoten, Pak, nggih. Jane dikerucutne, jane namung kalih wong ngaji niku. Mengetahui hal yang benar supaya bisa masuk surga, mengetahui yang salah supaya bisa menghindar dari neraka. Intinya namung kalih niku. Tapi niki kadang sesuatu yang sudah inti niki kadang diremehne wong. Alah ngaji paling sing diajari nggih berkono. Tapi padahal dirinci, dibedheki nggih longa. Tapi nek kula tangketi setunggal-setunggal. Rukune salat enten pinten lah nek yo nggih. Nggih to? Niku sing masalah sepele. Berkumur-kumur dalam wudu niku wajib napa sunah nggih bingung ya. Ya seperti itu. Niku napa? Tipuan setan, tipuan iblis. Jadi manusia niku nggih, Bapak Ibu, dibuat seolah-olah ora butuh ilmu agama. Piye? Alah paling yang diajari ngono-ngono kae. Intine wong ngajari apik. Akhirnya dia meremehkan. Salat, kembali ke salat tadi.
Menawi orang niku mboten perhatian diancam dengan ayat Al-Qur'an. Niku sering diwaos. Fawailul lil musallin. Celakalah orang-orang yang sholat lebih atau mas wong sholat kok celaka. Ya dilajenge, mboten ampun dipedhot teng mriku nggih nek dadi imam. Langsung Allahu Akbar rukuk. Jadi gak boleh, imam itu harus paham. Mboten angsal orang itu medhot ayat sing akhirnya maknanya menjadi jelek. Seperti tadi, fawailul lil musallin, Allahu Akbar gak boleh. Terus nek juz 30 niku tesih enteng, Pak. Biasanya nggih boten dipedhot. Ya ta? Maca Anas kuwi dipedhot ing tengah. Napa meneh tarawih? Mriki 8 rakaat napa 11 rakaat napa 2 3, Pak? 36? Oh 11. Masa 11 kulhu wabih. Ya cepet tapi napa nggih ngesakne jamaah. Nek sing diwaca niku mawon nggih nanti bosen jamaah nggih. Dadi sing penting nggih milih imam niku ampun peh rata ngoten mawon ampun. Ben kena kabeh jadwale ampun nggih. Dadi sing memang dipilih sing bener-bener napa bagus bacaannya. Gunane tiyang dipilih imam sing paling bagus bacaannya, paling ajwad. Mboten sing paling akeh hafalane enggak. Walaupun banyak hafalan juga bagus. Jadi kalau ada 2 orang, situ hafalannya sithik, tapi tajwidnya sae, bacaannya baik, sae qiraah sae. Sing setunggal niku hafalannya akeh, tapi bacaannya nggih disyarat wonten mawon. Nah itu yang lebih utama ialah yang ajwad, yang paling bagus tajwidnya. Karena orang mengimami niku mboten sekedar maca, tapi dia juga didengarkan oleh makmum. Lah nek makmum kan kadang enten to Pak ngapunten nggih. Enten makmum sing wis rutin, enten makmum sing pendatang baru. Ini kan pendatang baru ini perlu diopeni. Nggih, diopeni. Dikerasak-kerasakne teng masjid. Dikasih fasilitas yang bagus teng masjid niku. Nggih, nek di luar Ramadan. Mau paringi gula teh, paringi dispenser ben saged ndamel nek perlu kei kulkas gitu. Nek ngelak maka sawah mampir sih. Enggak masalah, nggih. Fawailul lil musallin, cilaka tiyang-tiyang ingkang salat nggih punika ingkang alladzina hum an salatihim sahun. Orang yang lalai dari salatnya. Para ulama mufassirin punika nafsiraken pilih orang yang lalai di salatnya ataupun boten netepi waktu salat sebagaimana mestinya. Mengakhirkan. Nabi niku ngendikan apa barang siapa yang mengakhir-akhirkan salat maka akan diakhirkan urusannya. Sedanten Pak, urusan dunia, urusan akhirat. Terus jenengan kok duwe donga, duwe cita-cita niku kok kadang kok lambat, mboten dikabul-kabulke, introspeksi. Kalau jenengan sami salate pun pripun? Pun leres napa dereng? Niki pentinge salat. Nek salat nggih. Nek salat wae niki salat 5 waktu. Di akhir-akhirkan waktunya itu mawon diancam celaka, napa malah sing blas ora salat. Nah, salat itu penting, Pak. Saya mengajak sedanten jamaah, mari kita awali taubat kita. Apabila kita ini memang dulunya dan semua saya yakin ya pernah melakukan dosa, bahkan pendosa, benten ya. Pernah melakukan dosa dan pendosa itu benten. Nek pendosa ini pun sebut jangan berbuat maksiat itu. Ya mari kita segera berubah. Kita bertobat. Setelah kita perbarui iman kita, ya, iman kepada Allah, maka yang paling penting amalan setelah iman ialah salat. Ewa dene tok ninggalin maksiat niku dereng saged nggih kepeksa, Pak. Soalnya memang sudah kebiasaan. Nek memang benar seperti itu, tetap sholat pun tetap sholat. Karena bisa jadi nanti dengan sholatnya itu Allah nanti memberikan
hidayah. Sebagaimana napa wonten ayat innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya salat itu bisa mencegah dari perbuatan keji dan munkar, perbuatan maksiat. Cik gelem mendem pun salat mawon. Penting nek ora pas mendem. Kan gak sah nek orang mendem salat. Ya, terus salat di masjid. Ya, di masjid. Kok didengaran ke? Ben. Kita salat niku mboten golek gunggungane tiyang. Orang golek pujian. Ya orang golek napa? Orang nyingkiri cercaan, dimaki. Dengaran enggak masalah. Ya. Aku salat niku kebutuhane kali sinten? Gusti Allah. Mboten mergo kowe ora kowe. Ngoten. Ngoten nggih, salat. Niku di awal waktu dadose kangsa wasile menawi tiyang punika salat di awal waktu, insyaallah segala urusannya akan dicepatkan kali Allah dalam mencapai tujuannya insyaallah. Ngoten nggih. Lajeng Abdullah bin Asud niki cerdas. Dia nggak cukup satu amalan. Kemudian beliau bertanya lagi, summa ayun. Kemudian amalan apa malih Kanjeng Nabi? Maka Nabi menjawab birrul walidaini. Berbuat baik kepada kedua orang tua. Bapak nopo ibu. Tapi prakteke biasane bapak niku luwih didene timbange sinten? Ibu. Saya nek ibu niku jiwit men mboten tegel, nek bapake kadang nggih jewer. Nek zaman sakniki jarang. Zaman kula riyen nek yang sepan isih didik nek gebuk tenan. Nangis burjuk banyu ngoten sakniki mboten nenten. Wong sakniki wong sekolahan dijiwit gurune ngoten, gurune semlebu kantor polisi kok. Ya. Jadi harus pertengahan nggih. Kadang niku tiang didik anak niku ya mboten mesti harus dikasari terus. Tapi juga belum tentu dilarang dari memukul. Bahkan Nabi niku nate ngendikan apa? Muru auladakum bis-shalah. Perintahkan anak-anak kalian itu salat ketika mereka berumur 7 tahun. Kalau tanggal bapak, kira-kira 7 tahun niku nek salat sah mboten? Sah. Napa nggih? Syarat ibadah niku balik. Nggih. Kalaupun dia sudah 7 tahun, rata-rata 7 tahun pun kita dereng. Dados sing ngapunten nggih niki mboten nek masalah fikih niku mboten teng saru nggih. Teng kemaluane niku kan enten kulub bahasa Arabnya. Kulub niku. Canggere niku. Niku nek dereng dikitan kan itu di dalam itu ada najis. Ya. Jadi orang sholat punika membawa najis niku tidak sah sholatnya. Niki juga perhatian kepada bapak-bapak, ibu-ibu sing sholat sambil menggendong anak. Asal betul Pak sholat gendong anak? Boleh. Nabi niku sallallahu alaihi wasallam menika riyen nate nggih sholat gendong payahipun Hasan Husain. Abu Umamah ya, digendong. Yang perlu diperhatikan nggih bahwa Bapak Ibu menawi sholat gendong putrane karena nangis, ya tidak apa-apa digendong. Jangan sampai dia menggendong anak yang pakai pampers dalam keadaan pampersnya niku isi pipis, najis, pipisnya najis. Ini yang boleh sah, karena dihukumi orang yang membawa najis. Ya. Kan syarat sah sholat niku termasuk apa? Suci pakaian dan suci tempatnya. Dan perintahkan atau apa tadi? Perintahkan ketika umur 7 tahun. Lah kira-kira napa manfaate ora sah salate kok tukang salat? Sebagai pendidikan.
dia sholatnya tidak sah, akan tetapi dicatat kebaikan. Jadi anak-anak yang belum balik punika ketika melakukan ketaatan itu terkadang ada yang tidak sah. Dan ini contohnya. Akan tetapi dia dinilai pahala sama Allah, pahala lain, pahala kebaikan. Semono ugi menawi enten lare alit melakukan dosa, tapi dia belum balik, belum mumayyiz bahkan. Umpamanya enten lho nggih, cah cilik. Teng prapatan niku enten gendul ciyu. Niki lare-lare 2 tahun, ngertine minuman, diminum. Niki ndak apa-apa, ndak dosa. Karena belum dibebani syariat, dereng mukallaf namanya. Jadi lare alit niku nek melakukan kebaikan dicatat kebaikan. Kalau melakukan suatu perbuatan haram tidak dinilai. Makanya anak-anak punika ngapunten menawi meninggal dalam keadaan belum balik niku pun dinah dijanjikan surga. Makanya doanya ketika sholat jenazah, ketika takziah niku benten sholatnya napa? Doanya beda. Mboten Allahumma maghfir lahu ndak beda, nggih. Nanti sudah seperti insyaallah. Lanjut hadisnya, dan pukullah. Nabi ngendikan wadribuhun atau wadribuhum. Dan pukullah mereka ketika mereka sudah berumur 10 tahun. Kapan? Kalau diken sholat kok ngelawan. Niki enten pelajaran dados tiyang punika anak. Kalau belum 10 tahun enggak boleh dipukul. Sak ngakal-ngakale ampun dipukul walaupun jewer. Ini termasuk ilmu psikologi dalam Islam. Niki mang tanget ahli psikologi nek padha. Bukan Islam sing nurun ilmu psikologi, tapi orang psikologi yang nurun Islam. Kitanya saja yang jarang atau malas mengkaji ilmu syariat. Jadi ini akan merusak mental anak, nggih. Dereng 10 tahun dipukul niku merusak mental. Kenapa 10 tahun itu boleh dipukul? Karena ini merupakan ambang-ambang batas. Kalau sampai dia 10 tahun belum bisa jadi anak yang baik, yang turut, mungkin umur 17 tahun, 20 tahun jenengan pukul, jenengan ditangkis, diwalet, di smackdown, ya wani. Ya. Makanya itu kalau sudah dewasa juga mboten nggak boleh kita main tangan, tapi apa? Diskusi, kados rencangi. Ya. Anak niku nek pun remaja kados rencangi. Lah balik teng ibu bau. Dados ibu niku janjane harus lebih ditakuti, harus lebih kita bekteni timbange bapak. Tapi juga bapak niku wajib ditaati, nih pada perkara-perkara yang tidak melanggar syariat, wajib hukumnya. Tapi tingkatannya harus lebih ibu. Kenapa? Jawabannya jadi mayar. Kalau kita belum membaca hadis loh, walaupun di sana juga ada hadisnya. Sing toh nyawa nek jenengan lahir niku bapak napa ibuke? Ibu napa enten? Ibu lahiran mesti mati pake lho. Mati ini mati liya. Kebanyakan kalau ibunya. Ini kan sing bidan mboten ibu bidan singnya nang tanget niku. Resiko orang melahirkan itu luar biasa. Toh nyawa tenan secara ilmu medis. Nek bapak nomor transfer tok. Transfer mungkin nek pun biasa apa digolekne niku lho. Nafkah. Nabi niku pernah dipuntangleti kali sahabat, siapakah manusia yang paling berhak saya pergauli dengan perbuatan yang baik? Maka Nabi menjawab, ummuka, ibumu. Summaman, tanya lagi, kemudian siapa? Ibumu. Sahabat ini penasaran, lah Pak kapan? Tanya lagi sampai 3 kali, summaman, kemudian siapa? Ibumu. Lagi penasaran, lah Pak kapan? Tekok meneh sing kepapat, summaman, summa abuka. Kemudian bapakmu. Niki termasuk kasih sayang Nabi loh. Dajan nek Nabi orang jawab bapakmu terus pripun? Bapak niki nasibe. Nah, tentu kita harus berbuat baik pada orang tua, terutama khususnya ibu.
bukti ibu berbuat baik kepada orang tua niku nggih ngapunten. Nek wong tua niku pun betul saged napa-napa. Nek wong tuane cek ayu, cek bagus ngeten niku gampil, Pak. Napa meneh jenengan dereng kagungan garwa. Cek bujang niku. Tapi kalau jenengan nanti sudah punya istri, sudah punya suami, ngapunten-ngapunten, bapak ibu jenengan kandung sudah jumpo banget, ngapunten ngising nguyuh ngenggon. Istri jenengan qadarullah napa wonge mboten paham agama. Wah, iso sida tenan. Sida napa jadi anak yang durhaka, naudzubillah min dzalik. Dalose mas-mase sing Jawa sapa nek golek bojo ampun sing rupane ayu tok, nggih. Sing paling penting niku agamine. Tapi wajah nggih penting, nggih. Kula sak-sak Ustaz, engko digolekne ireng ya mo, gitu. Tapi yang maca engko pengen sing putih dhuwur. Nah, dhek ireng kok pengen putih dhuwur. Jadi orang itu harus mawas diri, nggih. Nek kalih ibuke basa mboten. Nek diceluk apa nggih, dalem. Dalem. Bagus, nggih. Le, apa? Ampun, ya. Sisi yang kedua, ibu niku rekoso toh mati toh nyawa meteng niku lho nek oleh disalahne lho Pak. Iki 2 kilo 3 kilo digowo sak sangang sasi lho. Omone oleh disalahne sik leren sik. Iki mboten saged. Turu murep mboten saged, nggih to. Mengke wis lahir seneng-seneng lahir tibakno ben bengi tese lek-lekan. Tapi mboten enten tiyang sepuh niku gelo geten mboten enten. Maka nanti yang sepanjang jenengan nggak ada yang gelo ini betul. Sisi yang kedua, kenapa ibu lebih kita berbuat baik? Karena wanita itu emosinya labil, lemah, ya emosinya itu lemah, sangat tergantung dengan perasaan. Jadi nek digetak ngoten pun. Makanya para ulama niku sampai-sampai ada yang mengatakan antara haram atau makruh wanita niku ziarah teng kuburan takziah. Ada sampai pendapat seperti itu. Dan yang lebih rajih ialah makruh. Makruh. Karena dipastikan ini kalau teng kuburan nanti nangis. Nangis sing gurung-gurung niku mengganggu jenazahnya. Bisa menyakiti jenazahnya. Ya. Birrul walidain juga niku mboten cuma sekedar tiyang sepuh ingkang tesih gesang. Tapi sinten langkung-langkung tiyang sepah sing sampun wafat. Niku didoakan, Pak. Setiap ba'da salat, setiap waktu-waktu mustajab niki mengki ajeng buka didoakan orang tuanya. Wonten riwayat niku enten tiyang sepah niku janjane amalannya biasa. Salat biasa, salat wajib tok bukan salat sunah. Puasanya puasa wajib bukan puasa sunah. Tapi dia diletakkan di surga yang tinggi. Tanget kalian Allah, kok saged kula teng surga sing inggil niki. Ternyata jawabannya apa? Li istighfari auladakum atau auladikum. Ini karena doanya minta ampun anakmu ketika di dunia. Tegese istighfar jenengan kagem ibu, kagem bapak yang sampun sedo niku saged menjadikan manfaat di alam kubur atau di alam akhiratnya nanti insyaallah taala. Bagaimana istighfarnya kepada orang yang sudah meninggal atau ibu, bapak? Allahumma firli wali walidayya warhamhuma wa segera hingga akhir. 4 pinten, Pak? 45. Kang Salam pilih. Sing terakhir, Pak. Sing terakhir. Kemudian tanya lagi Abdullah bin Mas'ud. Kemudian amalan apa lagi? Kemudian ialah jihad fisabilillah. Jihad fisabilillah. Dan seseorang yang tidak bisa mampu menjihadi dirinya. Apa maksud menjihadi dirinya? Yakni menjihadi, memerangi hawa nafsunya. Lah termasuk bulan Ramadan ini termasuk pendidikan
tarbiyah kita untuk berjihad melawan hawa nafsu kita. Kata Imam Ibnu Qayyim, seseorang yang tidak mampu mengalahkan hawa nafsunya, menjihad hawa nafsunya, maka tidak akan mampu berjihad melawan orang-orang kafir. Dan sekali lagi Bapak-bapak, Islam punika adil, pertengahan. Jadi jihad itu memang benar adanya, akan tetapi juga boten jihad serampangan. Boten kados seperti bom-bom bunuh diri, ngebom kantor polisi, ngebom gereja, niku tidak dibenarkan. Jadi jihad itu perang melawan orang kafir harbi. Kafir niku enten papat, sing oleh diperangi wong setunggal, kafir harbi. yakni orang kafir yang ngajak gelut, sing memerangi kita. Maka kita boleh berjihad perang dan tidak boleh jihad niku swasta. Oh Pak RT ngumpul ke, oh jihad bareng-bareng. Tapi jihad niku dipimpin oleh penguasa. Nggih, nek teng Indonesia nggih Pak Presiden. Itu pun terkadang belum tentu jenengan bikin jihad, biasanya nanti tentaranya sih. Nek wis kewalahan nggih kabeh dikerahne. Ya. Wallahu taala a'lam bishawab. Kenapa birrul walidain itu diletakkan di nomor 2 Pak daripada jihad? Soalnya riyen enten sahabat punika nyegat Nabi. Daftar, kula pengen ikut perang. Tapi posisinya dia punya orang tua yang sudah jempuh. Maka ditanya sama Nabi, Nabi tahu, apakah kamu masih punya orang tua? Masih. Maka jihadmu ialah pada kedua orang tuamu, yakni suruh merawat orang tuanya. Dari sini diambil kesimpulan birrul walidain itu nggak bisa disepelekan. Dia sesuatu yang lebih besar pahalanya daripada jihad. Makaten pertemuan kita kali ini, mugi-mugi Allah paringi barokah, mugi-mugi digampilaken anggene ibadah wonten sasi Ramadan punika mugi hingga akhir. Allahumma sholli ala Muhammad wa ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'mini wal mu'minat al hayya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma taqabbal minna siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa qiyamana wa sa'iral a'malina fi hadhi syahr asy-syahri ramadhana imanan wa ihtisaban. Allahumma ighfir lana wa li walidina warhamhuma kama rabbayana shighara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Makaten saking kula menawi enten lepat atur kula nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.